Najmilsi w Chrystusie Panu, siostry i bracia, Pan niech was obdarzy pokojem. Franciszek jest powszechnie kojarzony ze światem przyrody ożywionej, nieożywionej. Tę intuicję wykorzystał Ojciec Święty Franciszek w swoim nauczaniu o chrześcijańskiej odpowiedzialności za dzieło stworzenia. Jako tytuł tego dokumentu przywołał właśnie modlitwę, którą Franciszek uwielbia, Boga Stwórcę, i często wraca w swoim nauczaniu papież do postawy Franciszka. Pójdźmy tą intuicją, by czegoś ważnego dla siebie, dla naszego życia zaczerpnąć. Zobaczmy, że w różny sposób wyrażamy stosunek człowieka do przyrody, do fauny i do flory. Powiadamy, że na przykład niektóre zwierzęta wyczuwają, czy człowiek, który do nich podchodzi, jest dobry czy zły. Albo mówimy, że się wszystko przeciwko nam sprzysięgło. Mówimy także o złośliwości przedmiotów martwych. Gdy byliśmy młodsi, pewnie podziwialiśmy, może nawet zazdrościliśmy babci, że się nie bały jej zwierzątka, że jej kotek siadał na kolana. Może jako dzieci mieliśmy takie próby nieudane obłaskawienia pieska czy kotka. Może mieliśmy też bolesne najdosłowniej doświadczenia ze zwierzętami. O stosunku człowieka do przyrody mówi także Pismo Święte. Już na pierwszych kartach Bóg przyprowadza zwierzęta do człowieka. One się człowieka nie boją, także człowiek nie odczuwa lęku. A przecież, idąc tokiem tego tekstu, Bóg przyprowadza do Adama także zwierzęta drapieżne, także zwierzęta jadowite. Adam nadaje im imiona. Potem mamy obraz pełnej zwierząt Arki Noego. Pewnie, że jest to obraz przenośny, który językiem symboli wyraża prawdę, ale i przy okazji jest tu jakaś bardzo głęboka intuicja. Noe z rodziną na olbrzymiej arce pełnej zwierząt, które łatwo mogłyby zrobić krzywdę, a nie robią. Również prorok Izajasz, opowiadając, jak to będzie, gdy przyjdzie Mesjasz, jak to będzie wyglądało, gdy Mesjasz przyjdzie, aby uporządkować świat. Jak będzie wyglądał ten uporządkowany przez Mesjasza świat? Czytamy, że dziecko włoży rączkę do jamy, gdzie jest żmija, że lew będzie jadł siano, że razem będzie się bawiła mała pantera i koźlę. Co to w ogóle są za obrazy, które przeczą biologii, ale chyba też zdrowemu rozsądkowi? Nikt przy zdrowych zmysłach ze żmiją nie będzie eksperymentował, ani ze zwierzętami drapieżnymi. Jest jeszcze inny tekst, będący jakby przeciwwagą dla tych, co dopiero przywołanych. Kiedy Bóg chce powiedzieć człowiekowi, co naprawdę zrobił, trochę tak jak mama albo babcia mówi: co ty wyrabiasz? Popatrz, jak narozrabiałeś. Zobacz, co zrobiłeś, ile będzie kosztowała naprawa, trzeba to będzie odkupić, zobacz. Tak samo mówi Bóg do człowieka i mówi: przez ciebie, z twojego powodu, ziemia jest przeklęta. Będzie rodziła ci ciernie,
i oset. To nie trzeba mieć pola, wystarczy mały ogródek, by wiedzieć, ile się trzeba napocić, by usunąć chwasty i to jeszcze tak, by nie zrobić krzywdy roślinkom, które chcemy, żeby wyrosły i cieszyły oko. I gdzieś tam w tej linii mamy szereg opowiadań o tym, jak to Franciszkowi siadają na ramionach ptaki, jak to budzi go sokół, ale przecież nie jest jedynym, któremu mądrość chrześcijańska przypisuje taką ogromną zażyłość ze światem zwierząt. To samo mówi się powszechnie o pierwszych w ogóle zakonnikach, o żyjących na pustyni mnichach. Mamy opowiadania, jak to świątobliwy pustelnik wyciąga kolec z łapy lwa, potem za jakiś czas ten lew ratuje go przed rozbójnikami. Czy to są tylko naiwne bajeczki dla dzieci? Myślę, że teksty Słowa Bożego i komentujące je pobożne opowiadania, aż po ostatnią encyklikę Ojca Świętego, że to są bardzo, ale to bardzo głębokie teksty, które przekazują nam ogromnie istotną prawdę o naszym życiu. O tym, czym jest życie w łasce uświęcającej oraz o tym, jak wygląda życie w grzechu. Mówią nam te wszystkie teksty jedną prostą prawdę, że kiedy człowiek jest skłócony ze sobą, kiedy wykracza przeciwko Bogu, nawet kiedy jest pełnoletni i nie łamie prawa, i nawet wtedy, kiedy nie robi krzywdy innym ludziom, nawet wtedy, kiedy to są jego, w cudzysłowie, prywatne sprawy, to jeszcze istnieje cały świat wokół niego. Świat przyrody ożywionej i nieożywionej, w której się życie człowieka odbywa, w którym żyje. Czasem bywa i tak, że człowiek nie krzywdzi ludzi. Może przykład. Już po zrzuceniu bomb atomowych na Hiroshimę i Nagasaki Stany Zjednoczone Ameryki nadal eksperymentowały z bronią nuklearną. Chciano sprawdzić, jak też wybuchnie bomba termojądrowa. Wybrano dosyć odległy atol na Hawajach. Ludzi wykwaterowano, wypłacono odszkodowania w dolarach. No krzywda krzywdą, ale to odszkodowanie i jeszcze w tej walucie, no to... I potem odpalono tę bombę. Krzywdy nikomu jak najbardziej nie robiąc. Gdzieniegdzie oczywiście eksperymentowano również z tą samą bronią, tyle że niespecjalnie się przejmując ludźmi. Tym niemniej od eksplozji w Hiroshimie po dzień dzisiejszy było więcej trzęsień ziemi, aniżeli w całej znanej nam, zbadanej historii ludzkości. Od wojny minęło trochę więcej niż 40 lat i chyba nie było półrocza, byśmy się nie dowiedzieli, że gdzieś zatrzęsła się ziemia. To jest przykład oczywiście z makroskali, ale w naszym mikroświecie czy nie mamy takiego doświadczenia, że kiedy zrobiliśmy coś naprawdę wrednego, że wtedy nam nie wychodziło nic, że wtedy mieliśmy wrażenie, że wrogi jest nam cały świat. Jak łatwo się w gniewie kopnie zwierzę, które za jakiś czas
odpłaci pięknym za nadobne i trudno mieć o to do zwierzęcia pretensje. Trudno mieć w ogóle o cokolwiek pretensje. Że się dzieje ze światem przyrody tak, jak się dzieje, że się pojawiły takie choroby w ogóle, a choroby odzwierzęce zwłaszcza, choroby, które dziesiątkowały zwierzęta. Powie ktoś tylko zwierzęta. Niemniej za tym szła ruina finansowa, utrata dobytku życia, dorobku życiowego przez niejednego hodowcę tychże zwierząt, więc to nie tak, że tylko zwierzęta. I tę prawdę przekazuje nam Słowo Boże, mądrość Kościoła, a w niej święty Franciszek. Można zrozumieć świętego Franciszka i jego życie jako wielką przestrogę przed grzechem. Że kiedy człowiek świadomie i dobrowolnie sprzeniewierzy się Bogu, bynajmniej nie podporządkuje sobie świata. Takie próby były w Polsce. Próbowano stworzyć miasto programowo bez Boga, bez Kościoła. To miasto miało się nazywać Nowa Huta. I to się nie powiodło. Ale na Uralu takie miasto zbudowano od podstaw. Zbudowano miasto bez Boga, takie jak kilka nowych hut razem wziętych z hutą i osiedlami. To miasto nazywało się i nazywa się po dzień dzisiejszy Magnitogorsk. Tyle tylko, że w tym mieście nie da się żyć. Poziom przestępczości jest taki, że na dobrą sprawę życie w tym mieście przypomina życie w mieście, w którym toczy się na ulicach wojna domowa. W tymże państwie odwracano bieg rzek, wyczyniano niestworzone rzeczy, eksperymentowano z roślinami i zwierzętami z takim skutkiem, że ta w końcu nuklearna potęga do dnia dzisiejszego importuje żywność, nie jest w stanie wyżywić obywateli. Powie ktoś, to jest tam. A u nas demokracja, tolerancja i w ogóle. Czyżby? Zapytajmy, w którym to państwie masowo wybijano bydło. Ile w związku z tym zniknęło miejsc pracy, już pomijając cały inny wymiar, zostając tylko przy tym prostym wymiarze. Panowie hodowcy powiedzą, ile trwa odtworzenie stada. I w drugą stronę. Możemy też tę dzisiejszą uroczystość, możemy też sobie przeczytać nauczanie Ojca Świętego jako wielką zachętę. Te wszystkie opowiadania o tej przedziwnej zażyłości człowieka z przyrodą, przecież tak jest naprawdę. Poznaje się mistrza pszczelarskiego po tym, że nie potrzebuje ochrony. Jakoś te pszczółki go nie potną. Jakoś wiedzą, że on im da cukier zamiast tego miodu. I pamiętam z lat dzieciństwa woźnicę, który stał sobie na wozie z rękami w kieszeniach, co akurat, drogie dzieci i młodzieży, nie jest do naśladowania i tego, co proszę nie eksperymentować. Że dzieci, tego co mówię, to jest przykład, ale tak nie robimy. Pamiętam tego woźnicę, jak stał na tym wozie z rękami w kieszeniach, nie miał w ręku bata, którego się porządny woźnica wstydzi użyć, ale nie miał też w ręku lejc. Komenderował głosem,
A konik szedł, zatrzymywał się głosem i szło. I szło. I takich ludzi znamy. I przedziwne są to historie. Chyba każdy z nas jako dziecko chciał kiedyś karmić sarenkę czy inne zwierzątko z ręki. Co to było za szczęście, jak podeszło. I czegośmy tam nie robili, żeby podeszło. Jaki to był płacz, jak nie podeszło. Najmilsi, właśnie to mówi sobą święty Franciszek i to mówią te wszystkie opowieści o jego przyjaźni z Bożym stworzeniem. Jeśli człowiek żyje w zgodzie z Bogiem, z własnym sumieniem, to nie tylko z ludźmi będzie żył w zgodzie. To również i świat przyrody się ku niemu ukłoni. To również to zwierzę, choć jest nierozumne i sterowane instynktem, ale przecież wyczuje dobrego człowieka, takiego, którego nie trzeba się bać. Bo chyba koniec końców największą klęską człowieka nie jest to, że się go ludzie boją czy omijają. Jest jeszcze głębsze dno i to dno prawdziwe jest wtedy, kiedy się człowieka boi nawet zwierzę. To jest to znak, że to zwierzę w tym człowieku wyczuwa zwierzę, nie człowieka. Jeśli się człowieka boi zwierzę, to kogo widzi to zwierzę, że się boi? Nad tym też warto by sobie pomedytować. Pochwalony więc bądź Panie ze wszystkim, coś stworzył dla nas, byśmy się tym mądrze posługiwali, a w ten sposób Ciebie wielbili i czerpali dla siebie pożytek.